Ada dikit mati sampurna. Sambut. Masih déwék cang Mélem. Aduh, Déwa Ratu Agung. Para wenara né teka Mélem. Duh, kudiang jani ban malaya. Ah, ya, ci sumanang saya cutet lan diri kepada diri. Banyak mati watut kanang. Menawa mata takut kunci. Dadi rasa jejeh ring anggane Gusti Patih. Menyuwun kula bawan kunci. Jos aluh maguna. Bisa pemedal dane rakyat Patih taskala mula kadi rasa suryane mengkeb, mengkeb dia. Wah, iya. Mapan yaya dewi pinaka ji. Pinaka pangrabyan gati di kanan dasindria. Weting dasindria, lama kali sida mata-mata pandasa guna ya. Wah, dong, Dasindria pang dadi. Dasa. Weting dasa guna mata-mata ya Sang Hyang Pawaka. Iya, mesem sekarang satu mata. Dadi Sang Hyang Pawaka. Ya. Ya, lurus Ratu Bang Hyang di tiang diri kumari. Marung tadi. Awak. Woi, lurus Ratu. Yang sampun sayang dulu. Waduh, waduh, waduh. Dulang Sebawa. Ya. Ya. Wih. Ya. Sadar. Arwan ban maestro. Sekarang, sekarang. Iya, tinggung, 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 tinggung. Dongkak, dongkak. Jebak kebungut ci tengah. Napi di tangan dulu? Temenggang, temengong, tinggung, si pesaut. Kakak, mak. Oh, beda, aduh. Ngerti, Ci. Cai dongkak, cai dongkak, cai dongkak. Kakak, mak. Kakak, mak. Ulangi. Aduh, ulang. Ah, jumuni. Ada tuh. Oh, tinggung, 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 tinggung. Wah, kakak, mak, kakak, mak, kakak, mak. Wah, jekolan, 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 jekolan. Nyangket, nyangket. Ada nyangket. Jajak bulan. Ada, ada ngerti ya. Tapi artinya dulu. Aduh. Bang, nyatuan mamah nomor satu. Iya, Pak, ini. Kéto deh. Ya, nak main drama, sing bisa bahasa Kawi. Tapi ada. Ada kula. Ada kula. Yo, cai keliat-keliat. Apa itu? Pesawat. Yén duran. Duran. Beres. Beres. Iya, ada kula, ada kula, ada kula, ada kula. Duran kulen, duran kulen. Bisa aja, Ci. Ci, wajah. Aduh. Nah, marah tuh mayas. Sama di batik. Sorry, sorry. Jadi batik. Berat ada nu kéné lelima di Karang Kepadan bisa mati ngadeg mati. Kita dulu. Hah? Wéh, wéh, ya, ya. Wéh. Wéh, wéh. Wéh. Apa cara kerauhan sih? Panitia pelih gaé kalang alih pagina gedé-gedé. Bang sing bakal komplok kamera di muka. Ada. Dados matiosan majanggelan pamargin Gusti Nabi. Sri Karamanir. Sampun palungguh Gusti sané mangkin. Wah, genu wirasa lawan sira celaka makelo. Sayuwakti wantah genu rasa anggén Ratu ngégarang pikayun. Waduh. Silakan kumakerwa begitu. Nah, paman, paman, parekan aji buka jangan dulu. Titiang, titiang Gusti. Napi wénten nulis mawacana. Bina rituas nalon gati ulun kayu bakti. Dirasa melenang kayun bena pamuat. Mapan lima sanda karena. Disapune Ratu mireng. Satnyanira naranata yata mara wonten ing paku. Ikan ida anake agung dini. Ipun Paruman. Ipun Paruman, Paman. Anu rentek satnyan pun sira naranata. Wenten raris bawa sida Sang Prabu. Lamakane sida Yaya Teki Sirang Hastarumangu. Nggih, mangda para sida palungguh Gusti. Pinaka duta lamakane sida lumayu yata mara wonten ing kirah. Mangda palungguh Ratu pinaka utusan mrika ka jagat Tirta Raja. Apa maka nimitanya? Napi mawinan? Sira Naranata sreda lawan sirang rakryan mepati. Aku nirana. Napi sane mawinan? Sangkaning parcaya sira Naranata kelawan. Sayuwakti Ratu macan penting tanggung jawab kepercayaan. Wantos ning ulun pinaka patih sama patih. Patih sang patih. Patih sang. Patih satya. Mapan pang sing buka sinongan. Wonten kadi namaos. Di subane man negak di tongos ane luwih. Adone tongos negak tu ulian luwih panjang. Betul. Negak man tongos luwih ulian panjang alian. Di subane man tongos negak ada kediah paran buku jani pang sing kadi menongo. Aduh, harus bertanggung jawab. Sing lak ati ya gitu. Lak tu. Di menang alih kursi, di menang pendek-pendek pun ke masyarakat. Betul. Penyah gumi rata sarajani, wenang pamimpin ngruang panjak, dong pamimpin milah ngalih tongos pengkep paku paku bani manik. Patut. Yén dini ada pilih pemimpin kéto. Yén dadi pemimpin dipilih oleh rakyat. Béda ja, dija ja. Yén ada pemimpin kéto ja kawan, tengok kenangon. Oh, sing perlu dipilih lagi. Kayaknya Gusti Patih tua nah. Hah? Gusti. Tapi Gusti Patih tua nah. Jangan di. Mapan ri kaman ulun pinaka patih sang apatih. Patih sang apatih. Kano yato gati di kanang carma. Hei. Boleh. Tadi. Saja pinaka pedadi pekebaktian. Ah, ngelah kulit. Ada né kulit rakayana patih, misaja dadi tatakan. Aduh, punika patih sang maraga sinareng. Anu yato gati di kanang kalih, pinaka saka marawa di buana. Ah, ada tulangnya yang ada kan di buana. Anu juga gati di kanang. Nggih, ngerti. Ramakane sida pinaka luahing gangga. Patut jagange tumpang. Pinaka panumaran danu kelawaning segara. Go pinaka tunggalan segara. Bendanya. Yén ada pemimpin angabakaken kayu mangkana, pasti keketu gati kanang buana. Sayogi balik pidan. Sampun mangkin Ratu. Sing naingan tugas yang sudah dipercaya. Belaning banyak. Sampai dan Rio Wanda, belaning banyak, lan jagat, lan terus. Balik pidan. Sing liu. Ini. Ayo, kayang titah sira Ratu. Wénten kan baos Ida Sang Prabu. Sadinané mangké juga. Nah, ayo mangké. Di ulun datang memilih tukang dewasa. Patut datang arah dewasa, balik mangké. Wah, pomo, pomo mangké. Hatian, lurus, margi orang. Lumunjung jatuh baru dari dirah. Lama kane tanpa lama-lama, roh baru dari kadiri. Bang sing bas bekelu wong jagat Kediri, Ratu. Wah, nggih, manfaatnya beri kau. Jadi, roh sing, roh sing, roh mati. Seorang pejalan. Ngidung, ngidung. Yén ta lumampah pun sira rakyat. Jangan memargi dia tu. Yayan tan tiwal dening ulun nangkut. Benar-benar periwang atau ngaksin ini. Pap doa dengan ajak-ajak gila. Suba neked diajak di gumi Madira. Nah, ini, Bang. Yan, yan, mawas dari kabar itu. Yes, yes. Ya. Ya. Wah. Ada pemulung nih. Pemulung. Tadi pemulungnya nganggo Mau lo itu siapa ini? Gua si bocah dari gua hantu. Wah. Walu nado. Ini walu nado. Walu nado. Oh, jago ngadang lampah silantas kalau mau begini. Woi, gua saja nyadang pemargi dari Gusti Patih. Wiukti paratnyan pusing. Saya wakti uning ini Ratu Rau. Pradnyan pisan walu nado. Mapan wus mepet sida adiwangaken sastra aji tenung menawa sida. Pastika sampun sastra aji tenung margi awak puniki. Maweruh sira ri praptadila sira tasarwa. Saya wakti yen ten sapunika jan dados uning sepengrauh Palungguh Gusti niki. Ana tamiu yata angame-ame sira walunan. Jadi titiang ojak. Ada tamu saking orang ukuran lagi. Iya, sawitnyan tan sida jenek aturu, sira walu nata panes bara ikanang suku kanang. Pantes cara jani walu nata sing idang sira. Panes cara jani. Iya, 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 niki maka merga pati Macan Gading Kediri Raja. Nica prapta marikanang wisman sira walu nata. Dong né Macan Gading Kediri Raja, teka ka umah wakéné walu nata, wéh. Ya. Baskara Maguna apa kita? Baskara Maguna. Kang kadiang paran kita prapta ri kalanikanang ladri marikanang wismané wong pawistri. Dong apa mawinan ki bani mai di kalané pedek ka umah anak luh? Yan tan kita kasinatria wédan begitu. Yan kékéné nak kasinatria butuh anak itu. Wah. Wah. Cara satuan yo I Walu Nata. Iya, ada tamiu teka. Beneh sing luung prasa sirepé, gati rasa kebus bara. Aduh, panas bara bubuk dah enak. Kéngkén kal nagih pules luung. Kéngkén nagih pules luung. Bo kawan Macan Gading uling Kediri teka mai, bo pastika kal ngamatiang bakal ngorok omyone. Yo idup penak gesang, bo pastika uyang. Sing tawang Gusti Patih mai lakar ngorok, pantes sing idang pules bakal mati. Ngerti. Iya. Duduk dos ning kasinatria. Iya. Kemudian tengah lemangé teka nglebokin mai ka umah kanak luh. Ning sing nak sakasinatria nista teka. Butuh orang Gusti. Yén mula kal mesiat. Iya. Ayo, kaye kane perang Bratayuda. Iya, ngalihang cara perang Bratayuda. Ini perang utama tau. Betul. Perang Dharma keras. Betul. Kewala winaya sandi patut masih. Patut lumargi winaya. Yén sing kéto duk tapan idang pejah sira Sang Bisma. Betul. Pejah sira Drona. Drona. Mangkana juga sira Baskara Maguna. Musuh wenang liya. Sudut Baskara Maguna sing ja ngitung lemah, sing ja ngitung peteng. Dadah rikalaning payu atur liwat matuk. Sing perlu milih peteng lemah, mula disadia lakar mesiat jani. Ceraka. Ya, ya. Nang mai ci malu. Jam dini malu. Aduh, Gusti Patih, ijang iki di bawah. Nyén adan ci? Ijang malu tuh. Nika pun aturan di dalam tuh. Ijang jantung ijang ini diselamatkan. Mémé pemolos. Sing mapak sana ini. Duang minakadi Gustin ciné ngraos. Sawiréh pamarasa angel kén paukudan pradnyan. Kéngkén idup walu nata bena kejap kéto. Iya. Nah, ngrasang, ngrasang. Menawa sampun pepek ikanang Siwa Dwarata. Bébék kakene kanang kanan tu tali mancing lah. Nah, bébék kopi ni buka guna. Siapa kasih nengah itu si Walu Nata? Yén kadén ni Walu Nata kira. Kalin kita wang sawiji wang cilik begitu. Apa buin balik dia bersih lemah jepit? Déwata nawa sanga netra das-das anegul ri kraman sira walu. Kanti rasa déwata nawa sanga jejak temu. Apa sawitnyan samangkana? Apa mawinan? Mapan sira walu nata candén maka panembahan saluwiring watek sétan kamang ngendi pregala. Apa dah itu? Bilang penembahan Gusti pregala, pregala sétan. Aduh. Oh. Ya. Gua bingah satuan yo. Ye. Ulian marasa tangguh I Walu Nata. Né Baskara Maguna kadi rasa wong lari teka mai ben sada bani nglekoni. Wéh. Hai, Paman, aku bukan. Oh, pasti kau kalah sira Taskara Maguna. Ada. Yén sing nawang malu najo. Iya, kawisayané. Wéh, nang ratu. Dose manusa sakti. Para déwata, déwata kasur. Aduh. Kéwala lajur. Lajur. Yén didingah satwa. Napi tu? Satwa nyoni buaya, ané ada idup di tengah tukad. Patut. Yén sing nawang ya buaya. Inang kuat. Kuat. Patut. Saling lewat. Wéh. Mau pasti kau makan. Wéh. Kulit ya kebal. Patut. Lilih ya. Kéwala bates idang nadah-nadah. Nyén ngraos sing lilih buaya. Yadiapin sejuta idang nadah-nadah. Nyén ngraos sang buaya lilih. Ayo, waki juta makan katak. Sing enak mesti cara iwalu nada. Wéh. Wéh, wéh. Cuk. Ah, pasti corona kena itu sih. Awas. Bang sepalak. Mumpung mumpung ada singa, macan gading kaning Kadiri Raja, parabda. Nah, jadi mumpung ada singa ini macan gading Kadiri Raja di kene. Bang sing ngelak ati cara satuan doi buaya. Nggih. Apin liu nadah-nadah sing ada nang kawasan buaya tadi. Aduh. Jani ada singa aukud, tedung ngenyak kenadah ya jani. Sing luwung tadah, yadiapin nadah singa aukud utama. Nah, yang ngidang mamah singa aukud utama daripada mamah katak kesiu. Iya. Iya. Ongol kuping ini. Siap. Siap. Habis sih kok, siap, habis tuh. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.